Цу хьажцӀа вахача сага Дала ший кхы парз, шийна тӀадиллача цхьан парзах парз тӀера доаллийт Дала. Со Ӏарфа лоам тӀа хьавахалча, Дала мел хила къа дахьаш хьавеча аьннад Дала, сай хьакъа бехк аз гешт дергда хьона. Тахан нанас Ӏадаь бер мо мара кхы, тха хьайна тӀехьа къа доацаш хургва хьо, аьннад Дала. Пайхамар цу Ӏарфа лоам тӀа хилча, цхьан дийнахьа вийлхав: «يا رسول الله، ما يبكيك؟» аьнна. «ХӀана велх Ӏа, сенах велх Ӏа, хьанах велх Ӏа?» аьлча, къематди даллалца хьа уммат укх Ӏарфа лоам тӀа деча, Дала гешт ду аьннад хьа уммата. Дала из кхаъ баьккхаб сога, цунах гӀадваха велх со, аьнна. ХьажцӀа ваха саг, Ӏумрат де ваха саг, аьннад Элчано, Даьла хьаьша ва из, аьнна. Даьла хьаьша ва из, аьнна. Ший хьаьшийца бехк лаьца, цунца гӀулакх лаьца, цунна гешт деш ва Даьла. Цунна гешт дечоа гешт ду, аьнна. ТӀаккха вай мехкара, вай къам динаш даьлча, вай бусалба халча хуле, 120 саг, цӀалта а хинна самолёт хьажцӀа бала бохуш хиннадац тхьовра вай дий хана. «وإن شكرتم لأزيدنكم», яхад Дала Къуръан чу. Шоашта аз деш диканна оаш хам бой, шу даххане а цу дикагахьа совдоаккха Ӏергвац со. Нагахь аз шоашта деш диканна оаш хам ца бой, йоах Дала, из шугара дика дӀадоаккх. Диканца хам бар мишта хул? ВӀаший тӀера хиларца, барт хиларца, вӀаший дезарца, вӀаший гаргалош леларца, вӀаший юкъе моастагӀаш ца дехкарца, барт ца хиларах дехар. Дала Къуръан чу йоах: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». «واعتصموا بحبل الله جميعا». Дерригаш а Даьла мушах котале, йоах Дала. ВӀаший доха ма доха, вӀаший барт ма бохабе, вӀаший эгӀа ма эгӀа, йоах. «إذا التقى المسلمان بسيفيهما القاتل والمقتول في النار», аьннад пайхамара. Ши бусалба саг вӀашагӀлетача, цу шерага товраш хилча, веннар а вийнар шаккха жожагӀате гӀоргва, аьннад пайхамара. Я РасулаллахӀ, венначун фу бехк ба, аьнна аьлча, из ве нигат долаш, из цунна духьал латар бахьан долаш, Дала из жожагӀате гӀоргва, аьнна. Иззал чӀоагӀа хӀама да бусалба наха юкъе эгӀазло яхар яхар. Бусалба сага дог дохадар яхар. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, со дӀаваьнначул тӀехьагӀа, са каша тӀа вена саг, аьннад пайхамара, дийна а волаш, сайна зерате веначоа хулаш йола ял хургья цунна, аьнна. Со дӀаваьнначул тӀехьагӀа са каша тӀа вена саг, аьннад пайхамара, къематдийнахьа цунна шапаӀат де тӀаийцад аз. Иззал чӀоагӀа хӀама да шоана пайхамара каша тӀа вахар, хьажцӀен тӀа вахар. Из хьажцӀа хьо бӀаргадайча, Ӏа цига дийха долаш долча хӀамана Дала хьона дуӀан жоп луш, сувташ моттиг я из. Иззал еза моттиг я из. Дала мел кхеллача къиношта Дала хьона гешт деш моттиг я. Иззал доккха хӀама да, юртара цаӀ вахар яхар доккха да. Цу хьажцӀа цхьаккха вале, цу хьа. Далла лайнад ший кхелла долаш дола халкъ цу метте тӀа а ухийташ, царна гешт деш, цу меттера цу адамашка дунен, ахартен пайда эцийта. Адам пайхамар кхоллалехьа малейкашка Дала лард йолийтай. Цу хана денз хьадоагӀаш да хьажцӀа. ТӀеххьара из хьажцӀа хьа а деш, наха доха а деш хьаденад из, эггара тӀеххьара из даьр ИбрахӀим пайхамар ва. Дала ИбрахӀим пайхамарга из даь ваьлча, Везан Даьла, укх хьажцӀен тӀа а мала воагӀаргва, укхунна зерате мала воагӀаргва, ари аре ма йий ер аьлча, Дала аьннад, дӀараш лоам дӀатӀа а ваьле, кхайка, аьннад Дала. Кхайкар хьабоахаргба аьнна, дӀахазийтар са доахаргба аьнна. Цкъа кхайкача цкъа хазар цкъа воагӀаргва аьнна, шозза хазар шозза воагӀаргва, бӀаьзза хазар бӀаьзза воагӀаргва аьнна. ТӀабахкар хьа низ бац аьнна, тӀабахкар са низ ба аьннад Дала. ТӀаккха ИбрахӀим пайхамар из хьажцӀа хьадаь ваьннав. Из ИбрахӀим пайхамар из хьажцӀа хьадаь ваьлча, ИбрахӀим пайхамара дуӀа даьд: Везан Даьла, укх шахьар чу бахаш болаш бола нах, дунен чу цар мичара доагӀа цар беркат луш кхаба а кхабалахь оаш, дунен къематде даькъала делахь цар, аьнна. ТӀаккха Дала цу ИбрахӀим пайхамара дуӀа къоабалдаь, къематди даллалца уж нах къе хила йиш йоацаш, даим а уж бӀаьхий хила безаш, уж беза хила безаш, Дала из дуӀа къоабалдаь, из дуӀа дахад цар. ТӀаккха Дала из хьажцӀа цу дунен юкъе хӀана дийгӀад аьлча, дунен чу укх лаьтта тӀа мел даха дола халкъ хьатӀадаккха атта долаш юкъе дийгӀад из Дала. Саг хьоахаваьв, цун зерат даьр хьоахаваьв, Цун зерат даьр даькъала хургва, аьннад пайхамара. Цун зерат даьчоа зерат даьр даькъала хургва. Цун зерат даьр даькъала хургва, аьннад. ТӀаккха пайхамара даькъала хургва яхаш дола къамаьл, из къамаьл дац. Фу йоах аьлча: «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». «وما ينطق عن الهوى». Из пайхамар ший меттаца, ший хьаькъалца луш вацар шоана, йоах. Цу пайхамаро беш болаш бола хьехам Даьлагара вахьи а ухаш, Дала шийга вахьи ухаш долча хӀаманца цо кхайкадаьр Даьла вахьи дац шоана. Цкъа а къам вац шоана пайхамар ший меттаца. Дала парз даьд из. Цу пайхамара уммата Дала парз даьд из. Пхе парзах цхьа парз да-кх из, из хьажа тӀа вахар яхар. Веза волча Дала тахан вай баьккха болаш аьттув баьккха бац цу лаьттача гӀулакха. Вай вӀаший тӀера хуле, вай барт ца эгӀе, Дала беркат совдоаккхаргда. ХӀана доаккхаргда аьлча, Дала доаккхаргда аз, йоах. Хала ба, хӀуг бала бахьа цар. Аьлча, «كيفما تكونوا يولى عليكم», аьннад пайхамара. Шуга хьежжа, Дала шоана тӀаотта безаш тӀаоттаргба шоана. Шо шоайла къахетаме хуле, вӀаший дукха дезе, вӀаший хьерчаш хуле, Дала шоана къахетам бергбар. Шуга оттаду яхьаргьяр, шоана дог лазадар тӀаоттаргба шоана. Шо шоайла къахетаме ца хуле, шо барт эгӀа хуле, шо вӀаший ца дезаш хуле, шоана Ӏазап лургдар, шо хьажа тӀа ца дохийта, шоана никъ дӀакъовларгбар, шун дин дохадар тӀаоттаргба шоана Дала, аьнна. Амма хьай дезалах хоаттаргда аз хьога. «يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا», йоах Дала. Хьай дегӀ лораделахь жожагӀатенах. ЖожагӀате хала я хьона, йоах Дала. ЖожагӀатера хьаараваьккха саг, дунен чу лоталуш мел йолча хӀамах цӀи ийза, цу цӀагӀа тӀавоалача, йоах Дала, 1000 шера хьа ца кхеташ наб ергья цо. Цу жожагӀатен йӀовхал, цу баьш, цун Ӏазапах. Веза хинна волча Дала лорадолда вай цу жожагӀатех. Даьла къахетам шортта ба, вай барт хуле, вай вӀаший дезаш хуле, тӀера хуле, лаьттача саго, лаьттача низо вайна даа хӀама дац. Укх лаьттара цхьа низо вайна даа хӀама дац, вай вӀаший дезаш хуле. Вай дика хуле, Дала дикагӀвар тӀаоттаргва вайна, вай во хуле, вогӀвар тӀаоттаргва. ХӀанз тахан латтача хьалах вай гӀулакх Дала шийна хеттача тайпара дика тоадаьд. Дала, Веза хинна волча Дала, дӀахо йодача хана вай вӀаший тӀера а долаш, вай барт а долаш, вай барт эгӀаргвоацаш. Из хьажа тӀа ваха саг цӀа воагӀа аьнна, шо укхаза дахка, шоай дагахь Даьла везар, пайхамар везар, из хьажа тӀа дезар, из деза хилар шоай кийрахь дийцаре, укхаза доагӀаргдараш шо. ТӀаккха пайхамар, из хьажа тӀа вахар даькъала хургва, цун зерат даьр даькъала хургва, из вайнар хургва, цун вайнар хургва, аьннад пайхамара. Даькъала хургва яхар, Дала ший гарга хургва яхар маӀан да шоана. Веза хинна волча Дала даькъала долда вай, Дала Веза хинна волча хьа гулдолда. Укх дунен чу, аьннад Дала Къуръан чу: «يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا», йоах Дала. Тахан дунен чу хӀанз шо укхаза доагӀаш мо Даьла духьа, пайхамара духьа, из хьажа тӀа бахьан долаш, бусалба нах бахьан долаш, уж бусалба нах беза а безаш, царца гаргало, царца марзонна, укх дунен чу вӀашагӀкхийча бар болаш. Укх дунен гаргало, шоаш дунен болча пайдана, ахарта ден гаргало йоацаш, вӀашагӀкхийча болаш бола нах къематдийнахьа цхьацца воаккхаш, къоастабаь жожагӀате тохаргва аз, аьнна, Даьла дош да, Къуръан чу йоах. Безаш, даиман цӀена иштта вӀаший вай тӀера хуле. Шоаш аьлий доландаь, шоаш дика нах доландаь, дика хетаргда шоана. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, ше хьачуваьлча маьждиге хьа ма гӀерта, аьннад пайхамара. Дала Къуръан чу йоах, Къуръанах тешаш волча сага цунах теша веза. «إذا جاء أجل الله لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون», йоах Дала. Шун ха хьакхаьчача, йоах Дала, цхьа сахьат тӀехьа доагӀаргдац, хьалха доагӀаргдац. Хьо мулкал-мовтага хаьттад Муса пайхамарас: «Ӏайха са эцар цхьа хӀама къахӀийттадий хьо?» — аьнна. «Цхьан сагах къахӀийтта, — аьннад мулкал-мовта, — шозза дийлхар со», — аьнна. «Маца дийлхар хьо?» — аьлча, «Цхьа бер-нана дар, — аьнна, — мехкара мехка додаш, кхыча мехка додаш. Цун наьна са эца со дахийтача, цу берах къахеташ, цунна тӀа ца кховдаш, хала тӀакхайдар со цунна», — аьнна. «Ай, цунна са ийцачул тӀехьагӀа, из бер делха а делхаш, цун наьнах дӀахьерчаш, цунах дийлхар со, — аьнна, — цун да хӀама доацаш, цун да вошал доацаш. Цул тӀехьагӀа цхьа зама яр, — аьнна, — цхьан паччахьа са эца дахийтар со Дала. Цу паччахьа аз са эцача хана, цунна аз са ийцача, цу паччахьагара мел дахаш дола халкъ делхар, — аьнна, — къахетаме паччахь вар ер, дика паччахь вар ер. Укхунах къахеташ делха со яхаш, уж белхаш царех со а дийлхар, — аьнна. Цу кӀаьнках паччахь а хинна, цу паччахьа са эца дахийтар со, аьннад Дала. Цу наьна са эца, иштта из миска ма тувта, иштта цига дахийтар со. Цу шозза, цу цхьан сага къахьийга шозза дилхад со. Со Дала кхоачаш хинна йоал ергья. ХӀара Ӏа мел езача когах гӀазоте волча сага хулаш йола йоал хургья, аьннад пайхамара. Хьажал цӀера: «من اغبرت قدماه في سبيل الله», аьннад пайхамара, «حرم الله جسده على النار», аьнна. Даьла духьа нигат даь, шот баь, хьо наькъа араваьлча, аьннад, кога тӀа дом баллал хьо наькъа вахача, хьа дегӀ Дала жожагӀатен хьарам даьд, аьнна. ЦӀоюртара укхаза хьалкхаччалца дукха дом тӀабужа ба сага гӀаш хьалваьлча. ТӀаккха из пайхамар баьккха кхаъ ба из ший умматага. Цу гӀулакха араваьнначоа, цу дехьа араваьнначоа йоал йоацаш вӀалла. «هل جزاء الإحسان إلا الإحسان», аьнна. Ӏа дика хӀама дой, аьннад Дала, диканца аз бекхам бергба хьона, аьнна. Ӏа во дар дой, аьннад Дала, вонца цунна Ӏазап лургда хьона, аьнна. Тха воӀ саг духьал водац. ТӀаккха сона фу хет аьлча, шун иман чӀоагӀа хет сона цига болчарех. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, ший асхьабашка аьннад, шо са асхьабаш ба, аьнна, шо са асхьабаш да, аьнна. Тхол кхоачаш саг хургвий хьа, я РасулаллахӀ, аьлча, со дӀаваьнначул тӀехьагӀа, сона тӀехьа тӀа мел боагӀаш шол кхоачаш хургба со, аьннад пайхамара.